Auto pulote amethang. Autonomous pulote amethang pen kachari adet aso. Lasi autonomous district pu ilitum aphan nangkepu, nangkepi. Auto pu amethang, pulo autonomous pu amethang kachari adet. Ilitum emethangsi chari nangji. La apotsi itum methangsi chari nangji apotsi ilitum kopilo kacharipo, ko aphrang ahut ke recho atumsi charilo. Anke non ke recho dodedetlo, non ke ilitum swadhin longlok pen ke recho avedetlo. Hala India level ta Prime Minister pusi do thuronglo, President pusi do thuronglo. Assam level ta Chief Minister pusi, Governor pusi do thuronglo. Ilitum adet ta ante kopilo kedopo. Lasi ilitum adet abang ke Chief Executive Member pu nangdolo, lapen Governor pu dolo. Ilitum aphan ta Governor lo kedo ke. Governor lapen Chief Executive Member. Matha damtha. Governor pu ke lake state aphan. Itum ke state kali, district, autonomous district. Seta ilitum aphan ta Governor nangpi, Governor ilitum aphan ta nangpidet. Halabangso. Seta labangso Governor akaprek a-Governor kali, Assam a-Governor si ilitum along ta Governor lo. Acha. Anke ante nangtum kopulo, methang kachesolaipo. Governor, recho kavelo. Ante non kachesolai nangji ke council pen le, mei, council pu ke mei. Mei seng pidet ana pusi ilitum aphan autonomous council pu. Amethang keklemvoi a-council. Amethang keklemvoi amei pusi itum aphan autonomous council pu nangpidet. Amethang pulo apot jo, anke amethang pulo tangte, amember komatlo ante, amember anta ante, inglong aso saisi masi lo. Lapen vote kejok anta inglong aso saisi masi lo. Jongsi vote kejok anut kaprek atum nangjokdun rong lote lake, halatum aphansi phere nangkok lepo, keche atum aphansi non kacheplang bom akam. Di ilitum amethang la election council kaselamji, council amember kangvaiji ar. Kep ke keche aso aphan, mate non-tribal aphan pidetji pusi labangso alamdon along chetok rong. Lasi labangso alamdon lapuson chetok rong pen chok ke Karbi Anglong arat inglong aso atum ta kachinine kali, lo kethekthe kali. Langthe, kopisi tok ma, kopisi akeme ma, kopisi akeheno ma, kachini. La chinidet pen chok ke, labangso alamdon kachetok atum aphan, lapen la kejapon Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong pu kachekrong la BJP atum, Tuliram Ronghang atum, Horen Sing Bey atum aphan election kapahai thuji kali, alanglitum aphan lapu ansose si ilitum ning dokde thulo, alanglitum aphan. Lasi alanglitum chemathalo non. Labangso accord pensi ale cho-enpo, election non ephong chepahai thujilang pu. Setame ladak accord chetok pen ke parlin thurong. Karbi Anglong arat ke kachehok dunji kali. Labangso accord ke chepaprai nangji pusi Karbi Anglong East West adang isi ta hang thujo. Amatsi non abang ke alanglitum kamatha suk thukrunglo. Election kehaiji kali, election si rem ichurong pu labangso accord pen chok. Athema constituency 10 si bang aso aphan pidetji pu pen. Bodoland along ta lasonsi klemlo. Haladak ta MAC election chuneng dolo, MAC election dode aphrang aphrang NDFB atum aphan accord pachetoklo, India government, Assam government lapen NDFB atum aphan. Haladak ta Boro atum kachinine kamatha ketong thekthe pen chok. Election abang ke lapu lapen BJP atum chepahai longpinlo. Setame Karbi Anglong asor abang ke 2011 aningkan UPDS atum alamdon kechetok ahut ta kephutanglo pusi halaso ahut ta UPDS atum accord chetokdet pen ke puthot aningkan MAC election ke labangso amen pen chok, yang ke ilitum chingthurpikpo. longpipo, development longpipo, ilitum ke hemprek kelong ateng lo pusi rong arat aphan kethan. Amat non aphi abang ke ahemprek ta kali, thang a-development ta kali. A-package kelong anta, a-contract kethe kethe kelong anta, Diphu along a-colour ake-er akilir picture padoi lorlar ta, a-contract kelong anta, Chiranjeev Agarwal aphansi pilap. Komon. Keche aso aphan voter list ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso aphan longle patta ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso aphan longle patta ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. APHLC pahai nang ma? Pahai.